Ulaon ma hita tutu di ulaon ni amangborunta. Di sude nasa ulaon ni amangborunta, ba rap ma hita na mardongan tubu tonga torop. Ima tutu. Hami di saulaon sian tulang. Jadi molo di hamu hulahula i tonga torop di jolo, hami ma tulang tonga torop di pudi. Songon i pe di ulaon ni amangborunta marsogot haduan, molo hami di jolo, hamu ma nang di pudi. Gabe. Jadi mauliate ma, dung salo hami sinamot na godang i di tingki on. Dohonon ma songon didok ni natuatua, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Ba, tu godangna ma pinasuna di hamu nang hamu boru. Di satingki on na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna, sai anggiat ma tutu di bagasan tingki on sada keluarga na berbahagia. Keluarga sitiruon ma hamuna tu joloan ni ari on, keluarga silas ni roha. Asa burju ma hamuna, ito, di angka berkeluarga na marpamili nang marsisolhot nang marsimatua. Jadi sian hami tulang satingki on, dohonon nami ma molo adong pe na maol manang na marsiantusan manang na adong sidohononmuna, unang ma jo tor tu tebing tinggi hamu mangalualu. Nah, tu tulangmuna ma, na bapamuna ma na dison on. Asa unang gabe tor kontak ate nian sanga tonga torop, bapa do tong bapamuna hami dison. Ba songon dia pe nang pe marga tonga torop hamu, tong do hami horong ni tulang. Ima tutu. Tong do hami horong ni tulang, nang pe marga tonga torop. Nah, jadi tong do bapamuna sanga tonga torop do tong nian. Alai beda, beda do tong tulang, beda simatua. Beda. Olo. Beda do bapa parboru. Asa botoonmuna tu joloan ni ari on di angka paradaton. Ate boru, songon i di hamu laengku ate. Asa dohonon ma songon didok natuatua. Ba tubuan laklak tubuan singkoru di toru bungabunga. Tubuan anak ma hamuna, tubuan boru donganmuna ma. Ima tutu. Ima. Sai uli ma tutu anakta i, rumah tangga na berbahagia di hita, songon di laengku do, di bagasan tingki on, pasahaton nami ma tu hamu ulos pansamot. Sai anggiat ma tutu lae dohot hamu do manamoti ma on di hamuraon, manamoti ma on tutu nang di hagabeon di hamu. Songon na nidok ni hata ni natuatua. Andor hadungka ma inna patogutogu lempu, andor titi ma inna patogutogu horbo. Nangnang ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini marnono. Ima tutu. Ima tutu. Ulos pansamot, ulos na uli siganjang rambuan. Pasahat ma tu ho lae sinamot, pasahat ma tu ho ito na ribo. Sai ma ho dohot elangku si Jaya. Elangku, elang. Molo tung adong pe angka parsalisian di hamu, apalagi tor sai putus-putus, manganju ma ho elang. Ade. Ba ma tulang. Las ni rohanta do. Sama saya tak sih tulang. Tumus, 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 tumus. Tuan hamu, tuan boru, tuan mongsa, tuan boru. Ima tutu. Dia hamu halak, sai tusi ma hamu rapo pas pamora. Ima tutu. Sahat di solu ma inna. Sahat di bontean. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu tu hamu. Saluhutna ma hita on saur tu panggabean. Ima tutu. Parsaripeon i ingkon benget do ho. Ingot hata ni Tuhan, tung na so jadi sila, so sila ni hamatean. Molo denggan parangemu, i do hasangapon ni natuatua i. Pataridai sada i. Sian ai. Ya. Di tingki on pasahaton nami ma ulos tu hamu. Ulos na ganjang jala sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmu. Jala sai lam tu torang nama pinomparmu, tumpahon ni Amanta Debata pardenggan basa. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu, saur ma hita sahat tu panggabean, tu parhorasan. Pasahat hamu ma, boti ma. Olo, pasahat, oke. Tuan nami nian songon hata ni natuatua mandokkon. Dolok ni Simarjarunjung ma ina, marpanatapan ma i tu dolok ni Pakkat. Sai tubu ma nami na burju, huhut jala parpangkat. Denggan tutu lae, acara pamasumasuon di bagasan sadari on. Naung dua hamu gabe sada, jadi sada ma rohamuna. Unang be ingot-ingot hamu tingki hamu di haposoon. Sai ro itongku, ro itongku sian bulan. Ingot ma hera ni waktu na pangido, ingot hata ni inang na manjumolo i. Nang songon i tingki. Ya, surat aja. Oh. Pas dengan nomor. Oh, kasih tapi aman. Oh, oh. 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 Len surat nele. Sia.